Alhamdulillah, alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqih wa amtinanih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la ta'ziman li sya'nih, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanih. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Yang saya hormati alim ulama, khususnya untuk ketua masjid kita Ustaz Dr. Helmi Basri. Saya sebenarnya kalau bagi kuliah depan doktor ni grogi juga sikit. Tambah lagi sama orang senior kan. Yang saya hormati semua alim ulama, ceri padai, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat, dan mudah-mudahan yang saya tak sebut satu pun namanya, mudah-mudahan kita semuanya termasuk daripada golongan hamba Allah yang selalu mendapat taufik dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala, pagi ini kita diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bangun di pagi hari. Kerana bukan semua orang yang boleh bangun di pagi hari. Bangun di pagi hari, ada orang yang malamnya sihat walafiat tapi paginya sudah wafat. Walhamdulillah, Allah masih izinkan kita untuk menghirup oksigen di pagi ini. Dan alhamdulillahirabbil alamin. Dan seterusnya, ketika Allah Subhanahu wa taala izinkan kita untuk hidup, Allah berikan kita taufik untuk hadir ke rumahnya melaksanakan fardu subuh berjemaah. Di dalam satu hadis Nabi SAW menyebutkan, laisa salatun athqala 'alal munafiqina min salatil fajri wa salatil isya. Tidak ada solat yang paling berat bagi orang munafik daripada solat fajar, solat subuh dan solat isya. Lau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwan. Kalaulah mereka mengetahui kelebihan atau keutamaan daripada solat, dua solat ni, fajar dan solat isya, la atauhuma, pasti mereka akan mendatanginya walau habwan, walaupun terpaksa harus merangkak. Jemaah dikasihi oleh Allah, tak perlulah kita lihat solat fajar, solat sunat sebelum fajar saja. Apa kata Nabi SAW? Raka'ataini qabla al-fajri khairum minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat solat sunat sebelum subuh itu lagi baik daripada dunia beserta isinya. Jemaah, kalau kita lihat orang yang kerja pergi keluar dari pagi sampai ke petang. Kalau orang kerja dari pagi sampai petang, gajinya masih boleh dikira, masih boleh dihitung. Betul tak? Satu hari berapa? Sini kalau gaji rata-rata berapa satu hari? Dalam 150 USD. Contohlah dia gaji, contoh dalam satu hari 150, 200 masih boleh dikira kan, dihitung. Boleh dihitung. Sebulan pun 6 juta, betul? Kalau 300 ke 200 maknanya 6 juta, 10 juta masih boleh. Tapi bayangkan jemaah dikasihi oleh Allah, Allah berikan lebih baik, ni bukan sama, lebih baik, khairum minad dunya, lebih baik daripada dunia beserta isinya. Tak perlulah kita cerita tentang dunia beserta isinya. Ini Garuda Sakti ni, kalau seandainya dihadiahkan oleh wali kota, ini semua kereta, semua mobil yang ada di tempat ni, di Garuda Sakti, dihadiahkan kepadamu hari ini juga, dalam kasih waktu 1 jam, cari tempat parking. Cari sendiri. Kewalahan tu, kelang kabut kita. Itu baru satu Garuda Sakti. Bagaimana satu Panam, bagaimana satu Pekanbaru, macam mana dengan satu Sumatera, satu dunia beserta isinya. Maka jika kita beribadah pada Allah, Allah perlihatkan pahalanya di dunia, niscaya kita takkan mampu melihat besarnya pahala yang Allah sediakan.
Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, kita adalah alhamdulillah di antara yang Allah Subhanahu wa taala izinkan untuk hadir di sini solat fardu berjemaah. Mudah-mudahan semua ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jemaah, kenapa kita berharap ibadah kita diterima oleh Allah? Sifat raja, sifat berharap ini mesti ada dalam hati seorang muslim. Sebab ketika kita solat, setiap kita melakukan ibadah, ketika kita solat ataupun apapun aktiviti ibadah yang kita buat, datang tak WhatsApp atau SMS, selamat, ibadah anda hari ini diterima oleh Allah. Ada? Pernah datang? Selepas solat atau selepas satu melakukan ibadah, datang SMS, tahniah, ibadah anda hari ini diterima oleh Allah dengan markah dengan nilai sekian. Ada? Tak ada kan? Oleh sebab itu kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah terima ibadah kita. Dan terkadang jemaah, ibadah yang diterima oleh Allah bukanlah ibadah besar yang kita buat, tapi ibadah kecil yang mungkin kita pandang remeh. Ibadah kecil yang kita pandang remeh, kita rasa alah ini bukanlah suatu ibadah, ternyata itu yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Boleh jadi ibadah kecil yang kita buat ternyata ia menjadi asbab Allah mudahkan urusan kita di akhirat. Atau sebaliknya, jangan pandang remeh suatu dosa walaupun itu kecil, boleh jadi itu asbab seorang dicampakkan ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Jemaah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, pagi ini tajuk atau tema kita yaitu tentang ekstrim dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tajuk kita tentang tema kita tentang ekstrim beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah perasan tak? Ketika saya bagi kuliah, bagi kajian ni, saya lebih banyak melihat ke sini. Saya tak tengok sebelah kiri. Tahu kenapa? Tak sedap hati juga saya kalau saya bicara depan ustaz kita. Jadi saya malas tengok sini supaya tak nampak. Jemaah dikasihi oleh Allah, maaf ustaz, bukan mengurangi rasa hormat, tapi dengan senior ni saya lebih malu saya. Jemaah dikasihi oleh Allah, ekstrim atau dalam bahasa Arabnya ghulu, berlebih-lebihan, melampau adalah sesuatu perkara yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Itu bukan hanya dalam ibadah sebenarnya, itu bukan hanya dalam ibadah saja, tapi dalam segala aktiviti. Dalam segala aktiviti kita, apapun yang melampau, apapun yang berlebih-lebihan, dia akan merosak. Betul? Contoh makanan ketika berlebih-lebihan, apa jadinya? Menjadi penyakit. Kalau kita cek, kebanyakan penyakit yang timbul di zaman sekarang kerana makanan yang berlebih-lebihan. Seseorang memakan makanan berlebih-lebihan. Coba contoh gula. Gula ini halal, betul? Halal. Kalau makan sedikit, insya-Allah dia memberikan manfaat untuk kesihatan tubuh. Coba kalau makan banyak-banyak. Pagi teh manis. Nanti tengah hari teh manis, petang teh manis. Malam pun sebelum tidur teh manis. Esok gitu juga. Insya-Allah dalam setahun gula tu naik. Kalau tak percaya cubalah. Tapi akibatnya tanggung sendiri. Hujungnya apa kalau orang sakit gula? Potong tangan, potong kaki, takut-takut potong leher. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, bahaya. Walaupun itu gula asalnya halal, tapi apabila melampau berlebihan dia memudaratkan. Lepas itu juga minuman bergas, seperti soda dan sejenisnya, ya kan? Ketika minuman bergas, minum sedikit tak ada masalah. Tapi kalau minuman bergas itu melampau, berlebih-lebihan, apa akibatnya? Membahayakan. Saya ada seorang
sahabat saya ketika di Madinah ni, dia suka kali minum air gas. Orang Arab ni, dia sebenarnya bukan orang Arab, tapi dia terikut urf, kebiasaan orang Arab. Orang Arab kalau minum, kalau tanpa minum air bergas ni rasa tak makan rasanya. Minum gas, apalah nama brandnya, yang penting bergas, minum. Akhirnya sebab ketika orang belajar Madinah, setahun sekali kan ada masa cuti, masa liburan. Sampai ketika cuti, ternyata dalamannya rosak dan masuk ke hospital, ke rumah sakit. Muda lagi jemaah. Kalaulah beliau hidup hari ini, mungkin umurnya hanya baru tak sampai 45 tahun, tapi beliau pun meninggal juga. Allahu a'lam, mungkin takdir kan. Apa sebabnya? Tapi dia pernah masuk rumah sakit sebab minum bergas. Itulah sebabnya jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran apa? Wa kulu washrabu wala tusrifu. Makanlah, minumlah, dan wala tusrifu, jangan melampau, jangan berlebih-lebihan. Kerana ketika makan dan minum berlebih-lebihan, dia akan memudaratkan, merosak diri kita sendiri. Itu bab dunia jemaah. Itu bab dunia. Bayangkan kalau seandainya itu dialihkan kepada bab akhirat. Mungkin dia nampak seperti bagus, nampak cantik, orang ni ibadahnya bagus, semangat dia bagus, tapi ternyata apabila dibuat dengan melampau, berlebih-lebihan, dia akan merosak. Hormat kepada guru perlu atau tak perlu? Perlu. Keberkatan ilmu apabila kita hormat dengan guru. Keberkatan ilmu apabila kita hormat dengan guru. Ketika seorang murid sudah melupakan jasa gurunya, seorang murid sudah mulai melupakan jasa gurunya dan tak hormat dengan gurunya, hanya mungkin kerana berbeza faham sedikit. Gurunya cakap A, dia cakap B. Kemudian dia melupakan jasa gurunya, tidak lagi menghormati gurunya, maka keberkatan ilmu itu akan dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kan banyak seperti jemaah. Dia punya pendapat A, pendapat A, pendapat A. Kemudian murid ni selepas belajar dengan guru ni, dia juga belajar dengan guru yang lain. Ternyata condong dia kepada guru yang B, yang B ni. Susah pula sebut A, yang B ni. Kemudian dia lebih condong kepada guru ni, lalu dia tinggalkan guru ni. Bercanggah dia, bertembung dia pendapatnya dengan pendapat guru yang lama. Dan bahkan ada orang yang melupakan jasa guru tersebut. Orang seperti ini, man la yashkurun nas la yashkurullah. Orang tidak pandai berterima kasih, melupakan jasa gurunya, bukan dikatakan orang yang pandai bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Jemaah dikasihi oleh Allah, itu yang saya sebutkan. Sini ni banyak guru saya yang ngasih kajian. Berbeza kalau saya ketika di tempat lain tak ada guru saya, saya bantai je semuanya. Tapi kalau dengan guru ni saya hati-hati juga. Takut-takut, hati-hati Ustaz, kau salah cakap ni. Jemaah dikasihi oleh Allah, menghormati, ihtiram kepada guru itu bagus, tapi ketika melampau, ta'zim kepada guru melampau, menghormati guru, mengagungkan guru itu melampau, akhirnya apa? Timbullah kesesatan. Jemaah kalau lihat di sosial media, di YouTube, Facebook dan macam-macam, ada segelintir, ada sebahagian para ustaz-ustaz, para kiai-kiai, para tuan guru, para syekh-syekh, para habaib-habaib yang ingin ditakzim oleh jemaahnya melampau. Bahkan ada yang sampai siap kakinya dicuci dan air basuhan kaki itu disuruh minum kepada jemaahnya. Alasannya apa? Tabarruk. Kalau tak percaya, lihatlah di YouTube. Banyak. Saya tak sebutkan namanya, tapi banyak.
Betul tak? Tapi jemaah sini saya rasa tak pernah tengok ni, kerana hari-hari selalu baca Quran, tak pernah tengok sosial media. Kalau tengok sosial media, coba lihat banyak basuhan kaki guru tu, kaki ustaz dia tu dibasuh, kakinya ustaznya duduk, lepas tu dibasuh kakinya, airnya ni diminum oleh jemaahnya, disapukan ke dioleskan ke tubuh badannya, ke bajunya. Alasannya untuk apa? Ni berkat. La ilaha illallah. Ta'zim kepada guru itu bagus, tapi ketika melampau, inilah jadinya. Air basuh kaki guru pun diminum. Air basuh kaki emak dia pun belum tentu dia bangun minum. Ini kaki guru entah lepas pijak tai ayam entah macam mana, mau pula dia minum. Apa ni? Dan bahkan sebahagian ustaz, sebahagian penceramah, sebahagian tuan guru, apa yang mereka buat? Mereka siap untuk membuat cerita-cerita palsu, cerita-cerita dusta yang disampaikan kepada jemaahnya, supaya apa? Supaya jemaah tersebut mentakzimkan dia. Bahkan ada yang buat cerita, ni di YouTube banyak, saya tak sebut namanya, tengok di YouTube. Dia pergi membimbing jemaah ketika sampai Raudah, bukan Raudatul Jannah, bukan Raudah Masjid Nabawi. Orang kalau ziarah ke Masjid Nabawi, dia akan pergi Raudah kan, atau ke kuburan Nabi SAW. Dan kalau ke kuburan Nabi SAW, dia melalui Babus Salam namanya, di depan tu. Ini kuburan Nabi, ini Raudah, ini ada jalan one way, satu je jalan tu. Itu tapi yang dibenarkan hanya untuk lelaki saja, perempuan tak boleh. Jadi melalui situ, ketika itu dia terdiam sebentar. Kenapa dia terdiam? Jemaahnya, kenapa ni ustaz kita? Kenapa ni tuan guru kita? Aku mengetahui apa yang tidak kalian ketahui. Ada apa tuan guru? Ada apa itu? Tadi saya melihat Nabi SAW keluar daripada kuburnya, mencium lututku. La ilaha illallah. Jemaahnya pun bertakbir, Allahu Akbar. Guru kita dimuliakan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Ini la ilaha illallah, la haula wala quwata illa billah. Secara logik lah Allah akan bagi kita akal. Kenapa bab seperti ini pun tak gunakan akal? Tak pernah dalam hadis kita jumpai satu pun, kalau tak percaya carilah, kecuali hadis palsu. Nabi keluar, lepas tu keluar cium lutut Abu Bakar radhiyallahu an. Pernah tak dengar hadisnya? Pernah dengar? Kareh sangat kajian pagi ni, tak kan? Biasa aja kan? Cuma sini memang syadidnya kena harus kuat sikit. Pernah jemaah? Pernah tak? Jemaah dengar hadis Nabi SAW yang Nabi keluar, atau riwayat asar atau apalah, yang Nabi keluar cium lutut Abu Bakar. Pernah dengar? Abu Bakar, siapa Abu Bakar? Jemaah, andaikan iman kita semuanya ditimbang di suatu tempat, lalu iman Abu Bakar dan amal Abu Bakar itu diletakkan di timbang, niscaya lebih besar pahala dan iman Abu Bakar berbanding kita semua. Betul tak betul? Betul kan? Jemaah, kalau kita hidup di zaman Nabi Muhammad SAW, kita hidup di zaman Nabi, saya rasa kita belum tentu beriman kepada Nabi. Boleh jadi kita menjadi orang yang kafir kepada Nabi SAW. Bukan senang beriman kepada seseorang yang satu kota Makkah mengatakan dia majnun, yang mengatakan dia ini sahir, tukang sihir, masyhur, yang disihir. Semua orang, pemimpin-pemimpin mereka menentang Nabi SAW, yang pengikutnya adalah orang miskin, orang susah. Lepas tu apa? Lepas tu ada yang mengaku sebagai Nabi dan Rasul Allah. Mau percaya kita sama dia? Kalau hidup kita di zaman Nabi Muhammad, belum tentu kita beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Tapi ketika semua orang kafir, semua orang tak percaya kepada Nabi Muhammad SAW, ternyata Abu Bakar di antara orang yang pertama beriman kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Mahal iman jemaah, mahal iman.
Itu yang kata Nabi SAW, la tasubbu ashabi, jangan engkau mencela sahabat-sahabatku. Kalau engkau menginfakkan, kalau adalah engkau menginfakkan hartamu sebesar gunung Uhud, emas itu semuanya, yang pernah pergi ke Mekah dan pergi ke Madinah, umrah atau pergi haji, dia akan lihat gunung Uhud. Andaikan gunung Uhud itu semuanya emas dan itu milik kita sendiri, andaikan, walaupun mustahil, dan itu kita infakkan, ternyata tak sampai segini aja pahala kita berbanding dengan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi adalah Abu Bakar radhiyallahu an adalah orang yang paling dicintai oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak pernah pula Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita dengar riwayatnya Nabi keluar cium lutut Abu Bakar. Tak pernah. Kalaupun ada, mungkin itu hadis atau asar palsu. Tak pernah juga keluar untuk cium lututnya Umar bin Khattab. Tapi ini ustaz ni, tuan guru ni, syekh ni, kiai ni mulailah buat cerita. Cerita apa? Cerita palsu, bin bohong, bin tipu, bin dusta. Tujuannya apa? Tujuannya untuk dapat ta'zim daripada jemaah. Ini ustaz seperti ni kalau tak bertaubat sebelum mati, insya-Allah kemungkinan besar dia akan dicampakkan ke dalam neraka Allah. Kita mungkin biasa dengar jemaah, dengar hadis yang kata Nabi SAW, di antara orang yang pertama masuk neraka siapa? Orang alim kan? Ketika diperlihatkan nikmat kepadanya, lalu dikatakan itu untukku, sebab aku dah buat ini dan itu. Akhirnya kata Nabi SAW disebutkan, Allah sebut apa? Kadzabta, dusta engkau. Walakinnaka ta'allamtal ilma liyuqala alimun. Engkau dusta, engkau belajar ilmu supaya disebut alim, supaya orang mentakzimkan engkau, mengagungkan engkau. Jadi bahaya jemaah. Melampau mencintai guru itu sangat bahaya. Cinta pun tak ada masalah, bagus, tapi melampau ini sangat merusak. Begitu juga dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seseorang beribadah kepada Allah dengan melampau, nampaknya cantik, nampaknya bagus, tapi ternyata perkara ini akan memudaratkan, merosak dan dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya akan sebutkan satu hadis insyaallah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini ada hadis ni diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Mungkin hadis ni biasa didengar oleh jemaah, sebab jemaah sini ni saya rasa lebih hebat daripada ustaz-ustaznya. Jadi biasa dengar hadis, biasa dengar Al-Quran. Jemaah sini tawaduk, dia dengar hadis tu, dia dah biasa dengar, tapi dia angguk aja. Saya baru sampaikan depan, boleh jadi jemaah sudah tahu yang hujungnya apa. Jadi jemaah, ada disebutkan oleh Abu Juhaifah, Abu Juhaifah, asal namanya Wahab bin Abdullah, Abu Juhaifah. Jadi Abu Juhaifah ni ketika Nabi SAW hijrah ke kota Madinah, kana sabiyan lam yablugh al-hulum. Ketika itu dia masih kecil, belum balik. Oleh sebab itu dia tak banyak meriwayatkan hadis. Tetapi walau bagaimanapun ada hadis-hadis dari dia yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Dan Imam Bukhari dan Muslim, ada dua hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, yang disepakati oleh Imam Bukhari dan Muslim. Salah satunya inilah, salah satunya. Disebutkan Abu Juhaifah menyebut, akhun Nabi sallallahu alaihi wasallam Salman dengan Abu Darda. Nabi sallallahu alaihi wasallam mempersaudarakan antara Salman Al-Farisi dengan Abu Darda. Abu Darda siapa dia? Pembuat masjid Abu Darda. Abu Darda namanya Waimir Al-Ansari. Di mana Abu Darda ni sebenarnya dia orang Al-Ansar, orang kaum Ansar, orang Madinah. Dia ni Abu Darda termasuk di antara sahabat Nabi SAW yang pakar Al-Quran, yang baca Al-Qurannya bagus, yang rajin ibadah, hebat dalam bidang Al-Quran. Di antaranya
Oleh sebab itu di sini ada namanya Masjid Abu Darda. Mungkin terinspirasi daripada Abu Darda. Beliau ni sangat juhud dan zuhud. Jemaah dikasihi oleh Allah, Salman Al-Farisi tidaklah bersaudara kandung dengan Abu Darda. Tapi di awal-awal Islam, ketika Nabi SAW hijrah, Nabi SAW mempersaudarakan antara kaum Muhajirin dengan kaum Ansar. Yatawarathuna bainahum, bahkan di antara mereka boleh saling mewarisi. Itu di awal-awal Islam lah. Di awal-awal Islam ketika Nabi SAW hijrah ke Madinah, ini boleh saling mewarisi. Ke zaman sekarang tak boleh. Jadi contoh, saya punya harta, meninggal saya boleh warisi kepada jemaah. Tapi itu tak berlangsung lama. Itu tak berlangsung lama. Bahkan kaum Ansar ini sangat sayang kepada kaum Muhajirin. Mereka ni seperti adik-beradik, bahkan lebih ketat, lebih dekat daripada adik-beradik. Bahkan pernah jemaah dengar tak daripada perkataan Sa'ad bin Rabi' yang mengatakan kepada Abdurrahman bin Auf, "Aghla ma amlik zawjatahi." Harta yang paling mahal di sisiku, yang paling berharga di sisiku adalah dua isteri aku. Fanzur wa taliq wahidah. Engkau tengok Abdurrahman, tengok je. Mana yang kau berminat, aku ceraikan satu, lepas tu kalau dah habis iddahnya, engkau nikahkan dia. Siapa yang mampu buat seperti itu jemaah? Aku ada dua isteri, siapa yang minat? Ada. Ini bukan zaman sekarang ni, bukan seperti itu. Bahkan isteri orang pun diembat juga. Isteri orang pun diambil juga. Tapi kaum Ansar dengan Muhajirin, Masya Allah, Tabarakallah. Jadi Salman Al-Farisi dipersaudarakan oleh Nabi SAW dengan Abu Darda. Suatu ketika mereka saling suka berziarah, saling menziarahi. Suatu ketika dia ziarah ke mana? Ke rumah Abu Darda. Siapa yang menziarah ni? Salman ziarah ke rumah Abu Darda. Sampai di rumah Abu Darda, dia tak jumpa Abu Darda. Dia jumpa istrinya, Farah Ummu Darda. Dia hanya melihat istrinya saja. Tapi yang menakjubkan, isteri Abu Darda ketika itu mutabadhilah. Ketika itu dia memakai pakaian seperti workers, seperti pekerja. Kayak wanita karir gitulah ceritanya. Pekerja keras. Jadi Salman pun rasa pelik, aneh. Masya'nuk. Ada apa engkau seperti ini? Biasanya kalau ibu rumah tangga tahulah pakaian seperti mana. Ini tak, pakaian pekerja. Lepas tu dia tanya, ada apa engkau ni? Kenapa seperti ini? Apa jawaban istrinya? Aku ke Abu Darda, laisa lahu hajatun fid dunya. Dia lain mengatakan laisa lahu hajatun fin nisa. Yaqumul laila wa yusumun nahar. Saudara engkau, siapa dia? Abu Darda, maknanya suami aku, itulah bahasanya. Suami aku, dia ni tak berhajat dengan dunia. Dia tak berhajat dengan perempuan. Dia kalau pagi puasa sampai petang. Nanti kalau malam qiyam sampai subuh. Hari-hari seperti itu dia. Hari-hari seperti itu. Jadi kalau jadi secara nggak langsung, kalau seandainya aku nasihati dia, tak akan terima juga. Engkau kan saudaranya, cobalah nasihati dia. Sebab jemaah, sebahagian para suami ini egonya tinggi. Sebahagian, bukan semua. Sebahagian suami-suami ini egonya tinggi. Ketika datang masukan saran daripada orang lain, dia sami'na wa ata'na, apatah lagi itu dari gurunya. Tapi kalau yang beri saran, yang beri nasihat, masukan adalah istrinya, engkau tahu apa? Engkau senyap je lah, engkau diam aja lah. Kan gitu. Sebahagian, bukan semuanya. Walaupun perkataan istri itu betul.
Jadi mungkin istrinya ni sudah menasihati suaminya, tapi belum didengar. Kebetulan datang Salman Al-Farisi, yang Abu Darda ni memang sangat respect, sangat hormat pada Salman Al-Farisi. Selepas itu apa jemaah? Enggak lama selepas itu maka faja Abu Darda. Fasana alahu ta'aman. Enggak lama selepas itu datanglah Abu Darda sampai di rumah. Ketika nampak dia Salman, welcome Salman. Lepas tu cipika-cipiki lah sedikit. Selepas cipika-cipiki, dibuatlah fasana alahu ta'aman. Dia buat makanan untuk siapa? Untuk tamunya ini, untuk tamunya Salman. Lalu dia katakan, kul. Siapa kata? Salman kepada Abu Darda. Kul fa inni shaim. Makan tak apalah. Aku ni puasa, engkau makan saja, tak ada masalah. Lalu apa kata Abu Darda? Ma'ana bi akil hatta ta'kul. Aku tak akan makan sampai engkau pun join makan bersama aku. Akhirnya apa? Disebutkan fa'akal. Lalu si Abu Darda membatalkan puasanya dan makan bersama dengan Salman Al-Farisi. Susah, istrinya pun takjub juga ni, isteri Abu Darda. Susah untuk menyuruh Abu Darda ni batalkan puasanya, tapi yang ini dengan senang hati dia batalkan demi menghormati dhaif, menghormati tamu. Makanlah. Selepas itu juga Abu Darda menawarkan kepada Salman, engkau bermalamlah di tempatku. Dengan rasa terbuka hati, akhirnya pun Salman bermalam di rumah Abu Darda. Falamma kana al-lail, ketika datang malam hari, ternyata betul apa yang disampaikan oleh siapa? Oleh istrinya ni. Falamma kana al-lail, ketika datang malam, zahaba Abu Darda yaqum. Abu Darda pun keluar untuk solat malam. Untuk solat malam. Dilihat oleh Salman, kemana engkau? Aku mau salat malam. Memang itulah rutinitas dia. 6. Tak payah solat. Dah tidur sebelahku. Tidur. Demi menghormati tamu, tidur dia. Jarang-jarang dia buat seperti ini nih. Susah dia buat seperti ini. Istrinya panggil dia pun, engkau lalok je lah seorang. Aku mau solat ni. Engkau tidur je lah. Aku mau solat. Ini Salman boleh pula melembutkan hatinya. Jom, tidur. Kemudian di tengah malam pun begitu juga. Dia berdiri untuk mau solat. Nampak lagi oleh Salman. Sini. Tidur 6. Tidur juga. Akhirnya. Ini kali kedua dah ni. Berarti pertama awal malam, yang kedua pertengahan malam. Falamma kana min akhiril lail. Maka ketika di akhir malam, kalau di tempat sini mungkin jam 2:30 atau pukul 3, lebih kurang gitulah. Kalau di tempat sini kan. Maka Salman pula yang bangun dulu. Lalu dia katakan kepada Abu Darda, kumil an fasallina jami'an. Sekarang engkau bangunlah, jom kita solat, kata dia. Dah di akhir malam. Selepas solat, maka Salman Al-Farisi yang ketika itu tidak ada orang, hanya berdua, face to face saja. Dia pun menasihati si Abu Darda. Apa kata Salman kepada Abu Darda? Inna li rabbika 'alaika haqqan. Sesungguhnya Tuhanmu ada hak yang perlu engkau tunaikan. Wali ahlika 'alaika haqqan. Ahli keluargamu pun juga ada hak yang perlu engkau tunaikan. Wali nafsika 'alaika haqqan. Tubuh badan engkau pun juga ada hak yang wajib engkau tunaikan. Fa'ati kulladzi haqqin haqqah. Tunaikan semua hak tersebut. Jangan berat sebelah. Ketika datang waktu solat. Ketika datang waktu baca Quran. Ketika datang waktu berzikir. Ketika engkau memperlakukan, ketika datang istri ingin diperhatikan oleh suami, datang kepada istri, perhatikan dia. Ketika ada anak yang ingin diperhatikan oleh bapaknya, perhatikan dia.
Jangan hanya sibuk solat, ibadah, dakwah, sampai anaknya sendiri pun diabaikan. Kan ini yang terjadi jemaah. Ada sebagian kaum muslimin yang sibuk dia berdakwah sana sini, tapi dia lupakan mendakwakan isteri dan anaknya. Dia sibuk bersama temannya, risau tentang umat, kata dia. Jadi istrinya ini bukan umat nih. Yang akhirnya apa? Istri anaknya kelang kabut. Dia punya ayah, wujuduhu ka'adamihi. Dia punya ayah tapi seperti rasa yatim. Anaknya sibuk cari uang sendiri untuk membiayai hidupnya. Sementara bapaknya masih muda, masih sehat, sibuk dengan grup dia. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Setiap kalian pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya atas apa yang dia pimpin. Andaikan seorang anak berjaya, berhasil tanpa pertolongan kita sebagai bapa yang masih sihat walafiat juga akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan dipertanggungjawabkan oleh Allah, akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti. Andaikanlah kita biarkan anak kita, biarkan je lah, lepas dah. Engkau dari kecil dilepaskan, padahal dia adalah orang yang wajib si bapa untuk mengasuhnya, mengayominya, tapi biarkan je lah. Akhirnya anaknya pun memang mental dia kuat, sibuk mencari nafkah untuk dirinya sendiri dan berhasil di masa akan datang. Jadi ulama, jadi orang berhasil, orang berjaya, orang yang diperlukan oleh umat. Si bapa tadi tetap akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa taala di hari kiamat nanti. Ahli keluarga engkau pun ada hak. Istrimu kadang-kadang ada hak untuk sharing, untuk curhat. Kalau seandainya suami selalu pergi dengan kawan-kawannya, dengan grupnya, ketika si istri ingin curhat, ingin sharing, apa yang terjadi jemaah? Akhirnya dia cari orang lain untuk sharing. Jadi wali ahlika alaika haqqa, ahli keluarga engkau pun juga ada hak yang perlu engkau tunaikan. Wali nafsika alaika haqqa, tubuh badan engkau pun juga ada hak. Takkan setiap hari engkau puasa saja, takkan setiap malam engkau qiyam. Ada masanya mata engkau untuk rehat, untuk istirahat, ada masanya. Perut engkau ada juga masanya sekali-sekala untuk kenyang. Ada masanya, bukan hari-hari seperti ini. Maka berikan semua itu hak-haknya. Abu Darda pun dengar nasihat itu dia angguk. Diam. Ketika di waktu subuh, ini malam nih, di waktu subuh, fa'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia datang jumpa Nabi, fa dzakara dzalika lah. Dia pun menceritakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang terjadi semalam. Bermakna Nabi tak tahu, sebab kejadian ini terjadi antara Salman dengan Abu Darda. Lalu apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sadaqa Salman. Salman betul. Sadaqa Salman. Salman betul. Apa yang dicakap dia, apa yang disebut dia itu betul, kata dia. Maknanya tak bercanggah dengan syariat Islam. Maka jadilah ini pun disebut dengan hadis, sunnah Nabi SAW. Walaupun bukan Nabi yang buat, tapi diperakui oleh Nabi SAW, maka disebut dengan sunnah takririyah, dan ia boleh dipakai. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ini melampau dalam ibadah dilarang oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kan pernah ada juga dalam hadis yang lain, yang ketika 3 orang datang, thalathu rahtin ila buyuti azwajin Nabi sallallahu alaihi wasallam, 3 orang datang jumpa istri Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ditanya tentang ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika dia mendengar ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia katakan apa? Nabi saja dosanya yang dulu dan akan datang dia diampunkan, macam tu ibadahnya. Oh, kalau kita kena lebih daripada Nabi ni, kita harus lebih daripada Nabi, enggak mungkin sama. Nabi sudah dijamin masuk surga, sudah diampunkan dosanya yang dulu dan akan datang. Kita ni siapalah? Belum tentu ibadah kita diterima, belum tentu dosa kita diampunkan. Oleh sebab itu kita kena lebih daripada Nabi. Akhirnya apa? Oh, kalau kayak gitu aku akan puasa setiap hari. Yang satu lagi mengatakan aku akan solat setiap malam.
Yang satu lagi mengatakan wa atazilun nisa fala atazawwaj. Aku akan tinggalkan perempuan, aku takkan kahwin. Lalu didengar oleh Nabi SAW. Kebetulan Nabi lalu dan didengar oleh Nabi. Lalu Nabi katakan, antumul ladzi qultum kadza wa kadza. Kamu yang cakap seperti ini tadi ya? Kamu yang ngomong seperti ini tadi? Iya ya Rasulullah. Apa kata Nabi SAW? Aku sendiri, inni wallahi inni la akhsyakum lillah wa atqakum lah. Aku ni adalah orang yang paling takut pada Allah, paling bertakwa kepada Allah. Aku sendiri pun ada masanya aku tidur, wa usalli wa arqud, aku ada masanya solat dan ada aku masanya tidur. Ada aku masanya puasa, asum wa uftir, aku puasa dan aku pun berbuka. Bukan setiap hari aku puasa. Wa atazawwajun nisa, aku pun juga menikahi perempuan. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Siapa yang tak suka dengan sunnahku, maka bukanlah umatku. Tengok bencinya Nabi SAW dengan orang yang ekstrim, melampau, walaupun hanya dalam ibadah. Nampak cantik, nampak bagus, tapi ternyata perbuatan ini dilarang oleh Nabi SAW. Wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang dilarang oleh Nabi SAW, tinggalkanlah. Dan kalau kita lihat sekarang berapa banyak orang ekstrim yang membunuh saudara-saudaranya yang sebenarnya satu akidah, cuma karena beda pemahaman akhirnya mereka bunuh. Mereka katakan darahnya halal ditumpahkan. Kan ada kan kumpulan-kumpulan seperti itu. Akhirnya jadi apa? Jadi sesat, kaum khawarij. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, jangan ekstrim dalam segala hal. Khairul umur awsatuha. Sebaik-baik urusan adalah di pertengahannya. Mudah-mudahan kita semuanya yang hadir pada pagi ini termasuk daripada golongan umat Nabi SAW yang sentiasa istiqamah di atas agama Allah Subhanahu Wa Taala hingga ke akhir hayat. Amin ya rabbal alamin. Okey, itu sajalah mungkin yang boleh saya kongsikan, yang boleh saya sharing kepada jemaah. Kalau ada pertanyaan, kalau boleh saya jawab. Kalau tak boleh, nanti saya serahkan pada guru saya insya-Allah. Tak ada pertanyaan? Dia orang yang tak ada bertanya ni cuma dua aja ya. Satu dia mau bertanya tapi tak faham. Tak faham apa yang disampaikan ustaznya. Satu. Yang kedua, dia memang sudah sangat-sangat faham sehingga tak perlu lagi bertanya. Tapi saya rasa mungkin jemaah yang keduanya kan yang sudah sangat faham, dan mudah-mudahan itu boleh kita amalkan dalam kehidupan kita sehari-hari. Mohon maaf kalau ada salah silap cakap. Yang benar datang dari Allah, yang salah itu berpunca daripada kebodohan dan kejahatan saya sendiri. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.